Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas anapauluan. So papa, ti kinaago. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray at dahaak dito'y sabali a pagilian. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadi pa'y nagsubli iti balayo? Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kan ti agsyuman kanya. Di ka di kabsat day di papam, tinakda kamatam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan ti bus ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni Tita Carla. Binaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay? Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit na kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariingkan. 7:30 pa'y mula ang tisirek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inlakpay sibugan ang itimula kapit siya, sakbayan sumurekak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmat. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat to'y anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tapno adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumakan kwa na tapno inuray na ka. Adda nga min nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agipasa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda nga iso kumangarot ti papanak ita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi ka nagriing itinasapa. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Adto iti minubuk, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan naka-opisina da ito'y a restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam, jay ruangan a berde ti pintura na. Awen. Agyaman ako nay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya man tinagan mo? Syakmat ni Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva diti balay, but nga, tapno saanan nga umay ditoy. Napananangatan, ma'am. Sipo na ti tinongpayok at pimanaw mo tayo. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandagaday di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa imot at ibasit pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumum tingiwat mo kadagiti mapaspasamak diti balay. Di ka dati relasyon nyo ka ni Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, doa talang ba dito, ma'am? Awan mo't makangag. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kayak nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkal abalay. Ringwar ka ba ito opisina ni boss? Kumusta ti aplikasyon mo? Naana akon. Mangrugi ak kanon inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito eh. Nabayag ka din dito eh? Medyo.
An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturpos iti panaghadal ko. Taga dito'y ka syudad? Wan. Ubingak tay, idi na tay ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simregak akas waitress. Kasta ka di? Ay, kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni Manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan Manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amom. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok Manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumat dito ayan tayo. Manmano tilugan. Imbag no makadanon ta dita baba, ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ang ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise ta. Kasano nga ta maipanagan ka data ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Taisulang ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigod nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapol nga rod nga agpaarami dak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti dadduma. Rumbang lang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawa ak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngam no agparang kan agreklamo na Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaarami dak iti papeles iti abogado. Agmay sa kakadi iti boarding house mo? Wan, awan nga min kabsat kan kabagyak dito Agmay saak nga anak. Awan magtandag iti dadakkel ko. Di pala sita nga akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ija igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan matan ti amak. Imbagpay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awan. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kwa na. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalasmat ti ugali dahil ang agsyuman. Masyanak nga rod kan kwa na manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Winanang. No apay mat anaranggas ti agsyuman kan kwa na. Kat nasingpat mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tapno maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day nga rod di bagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa yung maaramid ko ti kaykayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di
Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva. Ha? Kasano kuma ti panangalilaw ta? Mangbiro ka iti kakadwam, tabiro kanyo ni Eva. Birukain ko na yo, ma'am. Pagawidan nyo ka rin. At dati masapo la pirmaan na. No lakad ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka di nga agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka met? Mga halak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay, nga mabigbig day dyan ni Eva. Siguradong aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangalilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga aggapo iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, dayta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata kunam Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito Sakbay apim manaw. Apay akalat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbiyan ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigaten dak manan. Ha? Kasta ka di? Saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makamu kadakwada. Agi aman unay ha. Sapay ko ma, tasan nakita ni Bosti naramid ko apan ng panaw, idi ada sumrak a parokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito Simot dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak, a pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na? Wen manong, nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbirukan da, kat parigatan da manan kano. Nagdakas mo't dagita at taon. Ngam, saan mo't nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matla isang potan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga taan na kiasawan? Kat addan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami ti igid ti siyudad, ma'am. Ado ngamin nang iti nangato apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina tilugan, ma'am. Sana tumaray tilugan no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akasta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanaw ni boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang nga kakwarto. Papanawan taklakit di.
No jak ka no makabayad inton bigat. Alaan da dagiti alikaman ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak nga minsak baya si Merka. Nagbakasyon ha, kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak nga po, mariribukan na klaunay. Eva, agyan ka pa iti suli da ito a restaurant. Urayim amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman ak tay mawag kayo manan. Anya ka diti parikot. Apay ngagsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla nga agsyuman ken ni Eva, ket pimanaw iti balayda. Impabirok nga rod ni Carla ni Eva, gapu iti dakes apanggap. Iti sabali abangir, naragsak ti pamilya da Connie, nga uray marigrigat dalaeng. Iti may sangal daw, naikat iti trabaho ni Eva, kat naira na nga imawag ti ikit na, nga adda iti sabali apagilyan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinaagum, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka unay arumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado ang papanawan dak. Alaan dalakit diti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay ka pailaang ang makidagos. No lakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ija balayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka di ti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ija ayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Diyay, saan dak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ka ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adyak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanong mo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay.
Nangruna no kasken ka anapintas adayag. Agpayso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimbang bay dito gapoy ti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yung nagbirbirok iti may salaang ababae. Di yu pa'y masarakan? Isardang yung tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunayaw, ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yu mat masarakan da dya babae. Ha? Kilabansa mat lang ti amuyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka matider kalata dito sango kon? Ingkag dalos di jay CR? Wano jay garahe? Buisit kit di. Buisit ka no. Oras ikamot ah. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutak lang. Noan niya tinagba na agak. No awan day ti balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapoy ti kapapanunot. Unay kat day ta bumakit adagos. Aday ta, imisem ka matlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat day ta pagbingi nga isaman. Inkakit maturugan tapno di ka mapuyatan. Adda ka din tinangdanam ang detektive. Makumikumak namin ni opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektive ngam dabudoy. Sayang ting tangtangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagakkan kwa na, akilaban laang ti amuna sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto titangdan dagita a detective no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka din na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Nga middle name ko dayta. Apaya di mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay kasla mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na a de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumat dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damot nga kakabagyan. Sa bagay, wan matkat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dya may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing-ingas tiladawan ni Eva. Ang mga no iso tinakita da kaing-ingas tiladawan. Barang tapno mapagpermata, kat maipanaganon kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamak. Adda masurunak iti dayja babae, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kan kuana? Diyak ngamin makan anos kan kuana.
Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan anak ko. Amom, tinulungan nak anaglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akas lasaan anairuam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlat ta. Nasingpet-met ang arod, ta kunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti biyag. Tamadlaw ti tao anairuam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet-met abalasang. Maanusan na pa'y no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw anasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit. Gaputa selag ti bulan. Ken naranyag lagi ti bitwan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan iti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak ko lao dagiti agnaad. Saan anaragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Baknangak ta dila Fransyaak. Baknang tinagtaudak. Kunang kumaa. Day takatin nak ibagbagan. Ad-addan akaguran nak. Tarupat kwarta day jay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayo mo. Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva, Nanang. Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. Kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon ang naliday idi agtrabaho kami pa iti restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Isuan na sa isaya at alumiklik tayo iti kakasta bambanag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayong mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. Wen, auntie. Nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak ngayon kabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday dya dokumento. Dakal ti maitulong day kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod a negosyante ni papa. Day ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakim pagarop. Kunak no kaapilyedom lang nagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak na magustuhan tinanong mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua tala engad dat ito'y balay. Di ka di maikawa. Wen numalidayan, tasaan akas iti nakairuwamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yun, nana.
Day talaang ti adda kada kami, balasang ko. Saan akwarta laang timang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yatyo, nana. Apalak day ta akababalin nyo. No maminsan, nuan niya ti awan kada tayo, iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapadaan nagtrabaho, gapo iti kwarta, tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, isumat ti pa kay siksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo, tapno di nakabaybayan balasang ko. Adda ka di panagayat mo kan ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamuak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ijay balayda. Tanarang gasda kan kuana. Kasimat. No mabalin ko la ko maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko. Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan, siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ija balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ija opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din nagti sumungad a lalaki. Ha? Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Okay ka. Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwaya na denggen. Tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagos ni Eva kada Julie. At damat nadlaw ni nana ko ni ni Eva, akas lasaan kanu anaruam iti trabaho, ngam rin am nalatta ti kinasimpat ti balasang. Iti sabali abangir, nang tangdan ni Carla iti detective, tapno mang biro ka ni Eva, tapno mapapirmada iti kasapulan da apapeles. Iti may sangal daw, at dalalaki asumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggan ti toloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Iso lagi di. Ala, iguyod yo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kaya ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makibiyang. Ay! Apay pinarusukan yun ni Jack!
Saan yo kuman ngay ramraman iti kanadakas yo? Asino dagijay alalaki? Apay apinarusukan da ka. Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase. Kasyam kuman ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan kan ni Eva nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amunos na dino ti balayda. Jak masumbatan day ta anak ko. Tilakit di agsyoman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro makalumang kay tagnanayon anya, Eva. Anya ka diti masapul yo kanyak tita. Saan anadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo? Anya ka diti permaak tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak tita. Daawatam iti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka diti talged ko nga itad yo kanyak dayta iti binulan tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. May kaawak pa'y kit din iti kaawan ni Eva. Kan madanakanak nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da kan kuana. Padasek to man tagdamag-damag iti pastag kapag tabtrabahwak. No adda makaamoy ti ayang tibalay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo, kat kasuan da ka. Mariribo kanak nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan kuana. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agperma, naawan pa'y abogado asi sa sango tita. O sige, nagadungam mom. Mangalak iti abogado, tapno pirma ka. Masapol ang mga laak mat iti abogado tita. Anya? Mangalak ka pa'y lang iti abogado? Uwan tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwarto tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak permaan ti anyaman nga ipapermada kanyak. Umawag kumamanan, tapno ibagak nga dak manan dito eh. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaang. Ibilin ko abasit lang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at damang patpatipker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amukat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatipker iti panunot na? Dayta ti jakam mo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Imbag ta imawag kayo, Auntie. Nasarakan dak, kat ingkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbirukak ngay, kat adda akmat dito'y anakakulong iti kwartok, Auntie. Kita amin asuli di ta kwartom Barang adda sekreto anang ikabilan ni papam.
Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alakar. No ada mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam, ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, auntie. Tulungan na kuma, auntie. Ngam saan mo pa sasawon ka dakwada? Nga adak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit lang ti itadyo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo tapno saan ang makalibas. Kinitak iti sirok ti Katri, ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay, agsarmingak man iti dakkel a sarming. Apay akaslasan asimagid ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idolin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna namat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga roden na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida, no isulaang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti at baligi. Mayat nga ta ti abogado na? Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tanti naramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit ka panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka na ka. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa tinapasamak. Sapay ko mga rod, taagkikita tayo pay, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad, tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang arudan iti unag ti kwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito yorwar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kankwana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damat ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, auntie. Imbag tayo mawag ka. Or-urayak ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, auntie. Ada land title anakanagan ka ni mama.
Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako, nana. No ada man mapasamak kanyak, kukwa ti anak ko ani Eva daytoy. Ada pirma na, anti. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo ngay bagbaga, ah? Kasano, no inton umay da ditoy kat makita dati papeles, anti. Ipamuspusa nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, anti? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma ak ti bagbagayo, tita. Sige, tong palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Asino man ang ti abogadom? Ako na? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Ato di ka na. Basit lang. Saan ka mata nabanog? Tawan mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo mo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, manong. Apay, no ada makita makwarta, imposible adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan? Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva? Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumamanagdakdakas tayo. Ang mga no si kalaeng. Da tayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya ti gapo na kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong ba? Kasano kumangay, boss? Adda punto mi ti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anakatangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayunan analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag, anak ko. Sa bagay, uray siyak mo't kit di Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni Tita Carla. Nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadagiti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kano ti panang ipupuktakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryetay itaalawas ang napauwan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, dinukot da ni Eva, kat ingkulong da iti bukod na akwarto. Nagdanagmet ti pamilya ni Nana Connie. Nang runa kan ni Jack, tagayat da ito iti balasang. Imawag mat ni Lourdes kan ni Eva, kat imbalakad na nga agbiro, nuad na dokumento ti sanikwa da gitoy. Kat addamat na biro kan ni Eva, iti sikreto anang ikabilan ti amana. Nakasangpat nga rod ni Lourdes, kat imbilin na kan ni Eva, dagiti rumbang nga ramiden na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas na pauluan. Supapa, ti kinaago. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Auntie, Wan, kasjay ti aramidam. Kan, dakamatam. No kano ti panang ipupok na kan kadita silid mo. Kan dagiti papeles, idulin mo analaing. Yisaan da kumaamakadlaw. sige auntie. Lokotak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige auntie, ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungurot akartengam ti agi-record. Adam-am mo nga opisyal ti pulis. Kansigod nga abogado ni Papaw. Wen auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dayta kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman hak, Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige, kat awagak mo ti sekretaryak. Ta isupay lang ti makam mo iti opisina. Okay. Inakmat bilinan ni Budoy, tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya mat kidi ti aramiden na. Saan ang makarwar? Ta nakakandado tirwangan ti kwarto na itirwar. Wan mat di. Ngam inton ikanday ti kanan na. Masapo labantayan da anaimbag. Taamangan no makalibas. At day tati ka na. Mangan ka, tapnon na pamigsam nga sangit dito kwarto. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ting gatas. Tangdanan na ka, timplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit ninday ta. Na magmaga at tinapay. Kasano kumakanak dayta? Kasano no maipdo ka nak? Parikot mo ninday ta. Titakan. Irikap ko na ito rin daw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay ang nagsapa ka man ng anak kariing anak ko. Diyak man lang mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga taaparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo, anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man lang mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyagtrabaho. Adda ka asi ti Diyos, tanasing putmat ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa balimot ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamum amin akaarubam. Wan nga rol.
Dito'y syudad. Oray agkakarro ba? Saan na nga agaam mo? Hello, auntie. Kumustan? Napan ka din iti presinto? Wan, paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno into umay kayo. Nakasaganan. Adda ka di dakitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papalanda. Nga saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mabiiti si Sarak dagiti pulis. Orayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo ni ti mabiit. Kaya't kung ti makarwar, dito'y nangikulungan da kanya. Damot nagsardeng alukan na iti pulis iti ruartigay. Apay nga ta. Umay da nga ta ditoy. Anya ko matigagara da ditoy. Umasidingak man itigay. Apay nga busbusi na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita, abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang dito. Sana saktakin ko kwa. Amok, iso alukatam ti gate. No di mo kayat, adakdakas ti mapasawakan ka. Pulis, dagiti kakadwak. Kartingam. Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasarkan, ma'am. Ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Saan ka pa ibalaw? Anya nga tati aramidag. Nagmayatabuyan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igid ti baybay. Kuna ti may saaman murat. Akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalam no adaparikot wano rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmata kan kuana. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kuana. Tapno agtulnog ka dagiti kayat ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan. Tapno agbisin kat mapilitan nga agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ka. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayong tinton malam. Anya pa ingay no di kasta, anak ko. Adamot nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang, ingkamin. Ala, agan anad kaya Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyang sapay ditoy. Kasla kayat ko pa'y ditoy, tanaulimak. Uray siya, kaya't kumat ditoy. Nabayag adita nag-date. Wen nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariata. Ta isuda pa'y ti makaamo iti opisina. Awan mo't kid diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, ag-enjoy tamat sagpaminsan. Katungan kakaiso na nga damat kwarta nga aramatan ta. Kat saan laang at trabaho akanayon. Ikan tamat ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko katulong aklang dit aoy. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. One, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti sanikwa. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kan kwa na. Intayon, ma'am.
Imbag tayo may kayo, auntie. Kunaklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da. Saan ang makalibak ti agsyuman kan ka? Kan ti ulitag mo. Ta nakita amis mo dagiti pulis ang nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat dayta abudoy, auntie. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasit itid na kanak. Di nakpay painuman. Pusasan nyo dayta abudoy. May sakanumot dayta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Kat siyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrag dagiti managdakdakas no sumangpat da. Wan, auntie. Umayak mo ti jay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny kan tita Carla. Dahil tati rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpating gamit laang ang ti kinadakas da, auntie. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta si kati akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka, auntie. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko kin ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Kan patpatjam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun Didak ko mapaibalod. Nagtungtung palak lang Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, Madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among ka, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka niya, Madam Eva. Linak ipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong na. Apay nga taklat ang nagtibayo ti barukom ko. Apay ko maan nagtibayo ako na. Di mo ibaga, nga adda sakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Agad, agawit na ka din. Ang mga nuaddamat ipasimudag dayta apa nagkabakabana. O sige, agrubat tang arudan, tagawid tan. O sige, agawit tang arudan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Di pa nang ipupukyo kan ni Eva. Kano apay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta didak pa ibalawd, ma'am. Nulakat mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. Ay witness? Ibagam no apay ngayon kulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua. Idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa'y ti kaadda ti relasyon da ide. Aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa. Gapo iti illegal detention nga inarami dakin ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin. Basta di dak pa ibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyagda dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ija balay ko, auntie. Wan. Ang mga noan niya pa'y ti aramidan dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, auntie. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di, no apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrat, tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat ang nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apiak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na.
Nadadaulan samot ti mobile patrol ti pulis iti samot ti gate. Na, tadita pa'y matsirok ti kayo, iti asidag ti gate tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di ida? Anya pa'y ngay. Diyak kaya ti kaaddada dita asidag ti gate. Mala, darasam nga rod. Magagaran ako nga agid da iti kwarto ta. Nabanugak iti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itiruar ti balay ko. Mabit lang, naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. Kanto ti para ka. Ha! Posas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti seryetay ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.